My YouTube channel. Well. Pusa se Chinese ke damsai tang ho. Oh, lake. Tum lang-ik-vek ha don marli tum labangso YouTube channel aphan kaiketa nanglitum hedi langver tha lapen langverpo pusi kaiketa neli sitame hedi nanglitum aphan ning chetheklong masi dolo don marli tum dei ho. Aphrangsi kachinghon Karbi Solangdo arat kardom. Non shooting enbomlo. Lapen non ke-enbom ke alangli nimarli atum aphansi shooting enbomlang. Lasi pini ke weather ta mepik lapen ladak location ta langmepik jo, neli nangpaklang-ik lapu jo. Kadokave pusitame jo location langmepik jo ekdom. Lasi puthot nanglitum aphan nangchiningri thulo, lasi nanglitum labangso YouTube channel kaiketa nanglitum kelang tengne-ikri lapen kechokche kelele don ke mo nanglitum si chini-iklo, lasi nanglitum le Alangli men ke Chinese. Sitame non ma ke ingku sarpo pamen chelat lo alangli. Alangli ke ingku sarpo arnam lo. Kaheno nai lo ne, akimi nai arnam lo ne mo nanglitum halabangso alam arjan nang humri dam-iknon, nanglitum akimi arnam ma kaheno arnam ma mo nanglitum chini-ikpo. Lapu-an avelo nangpachini kalang. Dak pen rat aphan than-ik ma. Labang ke bom jela. Go. Tangte neli puthot nangpon thulang la. Nangli ke nangli chu ta dingpik non si bichek cho. Lasi la nangli chu che ding kopi pulo nangli la. Komatne anim sopi aphan long. Hapu chelang nelo. Olo tengne-ikri lapen kechokche kelele don ke mo nanglitum si chini-iklo, lasi nanglitum le pakengpon-iknon. Nanglitum ke labangso Barithe atimu pa alam arjan kacheparjan masi kevang-iklo ke dei. Kalang lo. Oh, nanglitum ke mane kopi apar lo nanglitum aphan nangtang ke? Non abang ke ingku sarpo along kedamji angdeng lo. Oh, ingku sarpo along kedamji angdeng mane hala kechan ke-ar abor kachehang damji. Labangso kedamji angdeng anlo ke dei. Kalang lo. Oh, te manpeng pidampo. Oh, ingku sarpo along manpeng pidampo ya lo ke dei. Te nangli men chethan-ik tha. Neli men Rakhi Rongpharpi. Oi, te dak, dak lam piko. Mola na henjok. Kardom alangli Chinese tame non nangletanglo, lasi non mohor kene pangchengponpo, Chinese nangle alo don marli atum pangchengpona. Kardom don marli. Non abang ke la hai kebai alun si neli lunponpo, athema non abang ke la ilitum sok. Phu Lumbajong kedodo adim lo jo, lasi ladak saki melur dhup dhona sitame nanglitum kai melo. Lasi dak ke kesang sang adim lo. Lasi hodan ke neli pali longlelo. Thi hodan ne pali ke ingthirjir nangkokji. Lasi ladak ason ason dolo. Channel. Welcome to my YouTube channel.